E meta di nos ta mañana nos ta raporta na gobernador ta cu nos kier pa den comienso di maart cu nos por tin un gobierno nobo pa Aruba. Den e dianan ki partidonan ta stipula kendenan ta bay ta nan candidaat minister, e ora mester pasa den e proceso di screening y nos ta spera cu e ora den comienso di maart tur cos por cay hunto. Ke men bo tin bo regeerprogramma, bo tin e verslag di tur e consulta y bo tin bo ministernan e ora ey tambe cla e ora ey pa bay ehecuta e programa y e vision cu hunto nos ta traha. Mi ta kere tur cos ta bay cay hunto na e momento cu nos ta planeando. Proceso ta tumando su tempo y dor cu ta un coalicion nos kier haci bon tambe pa e coalicion no solamente worde forma lihe pero cu ta un coalicion cu ta yega su eindstreep. Nos a inverti hopi den esey pa nos tin e confiansa mutuo di e partidonan. Nos no a apresura esey unda cu nos mester a papia y papia y papia. Nos a haci esey pa nos tin e base di confiansa cu nos sa cu nos a haci nos best pa nos tin un gobierno den cual nos a delibera tur e puntonan cu por ta un reto na caminda pa nos ta sigur cu e gobierno lo ta duradero y yega su fin. Den avp la cana durante e ultimo simannan aki y awe nochi den partijraad tin un proposicion pa cu esaki. Ante ora ey mañan esaki ta wordo entrega tambe na e formateur. Nos ta kere cu esnan di futuro tambe nos ta haya mañan, ante ora ey nos por bay pa e siguiente paso. Y mientras cu e paso ey ta cana, nos ta sigui cu e deliberacionnan cu ta hopi importante tambe, pasobra mi ta kere tanto Gerlin cu mi durante e dianan aki, apesar cu nos sa hopi, nos a papia cu hopi hende, pero nos tambe keda sorprendi di cosnan cu nos a tende cu ta hopi serio, cu mester atencion, cu no a wordo atendi durante e ultimo añanan.